Good afternoon again. Of course, but first, what we have to do, we have to forget Lubumbashi. We have to forget what happened last match and that we won there. We have to prepare ourselves for much bigger challenge than we have in Lubumbashi and much more difficult match what we have in Lubumbashi. And as I said, we had mental preparation there, very strong. Now we have to give more and be mental more stronger than last match in Lubumbashi. And of course, we don't need to think about result and don't think about to win. We just have to think to perform very big game for us and try to achieve positive result. معناه قال احنا باش ننساو اللي عملناه في لوبومباتشي، عملنا ماتش كبير غادي في ظروف صعيبه ونتيجه باهيه. نسينا كل شيء من وقت اللي كملنا الماتش في لوبومباتشي، وتوا باش نحاولوا زاد نربحوا ماتشنا نتاع غدوه وناخذ 3 points ونعملوا ال maximum، ومستعدين باش نقدموا ماتش خير من اللي عملناه في لوبومباتشي باش ناكدوا المردود اللي قدمناه غادي. Oui, effectivement, comme je l'ai dit, c'est un honneur pour moi, malgré que je ne serai pas de la partie. C'est vrai que je ne serai pas là, mais comme on a l'habitude de le faire, Monastir, c'est une famille et tous les joueurs blessés sont toujours aux côtés des autres. Donc j'ai voulu faire le déplacement pour venir soutenir mes amis. Et le coach aussi m'a fait honneur d'être aussi là et les dirigeants. Donc je crois que pour le moral du groupe, il fallait que je sois là pour motiver les joueurs et aussi pour moi aussi, pour que je puisse réellement faire une bonne rééducation et travailler avec le préparateur physique. Afternoon, and now I will try to manage my answer a little different. That everybody of us have to know that we play against Mazembe, and I think no one team in the world wanna win against Mazembe two times in the short period, and it will be very difficult to do it, especially because their last chance to do something and to achieve next stage. Because as I said, we have to respect Mazembe as one of the biggest club in Africa, and just push ourselves to be in best shape. At the end, we will see outcome. قال سبق تحدثت، باش نزيد نعاود نجاوب على السؤال هذايا. احنا معناها مازيمبي هي اللي عليها الضغط، خاطرها معناها باش تحاول ما تخسرش مرتين ضد نفس المنافس، لكن احنا ما مستعدين باش نعاودوا نربحوها وماناش مفلتين في الفرصه نتاعنا باش نحاولوا نترشحوا من المقابله هذه باش نكونوا في الدور الربع النهائي ان شاء الله. Already in the past, we pass a very difficult period for us. We had it in October and November. It was a disaster for us in that moment. If I remember, when we back from Berkane and direct from Berkane travel to Ben Gardane, 2 days in between matches. After that, between Berkane and Regice, 2 days. It was unhuman for my players, but already we did it, and I hope that we can achieve again the same result with the same schedule. But now we have little more experience, more big matches behind us, and because that I really I hope that we will manage a good result in the future. قال صحيح تعبنا برشا في الفترة الأخرى بالضغط نتاع المقابلات، سواء في البطولة التونسية ولا في ال Coupe d'Afrique والتنقلات من voyage ل voyage، mais ça va، معناها نجمنا نخرجوا من ال situation الصعيبة هذه وحققنا النتائج الباهية ولا عندنا خبرة، وبالجهود نتاع ال staff الكل سواء تكنيك ولا médical، ان شاء الله زاد باش نواصلوا ونخرجوا من الغصره هذه. Secret, c'est le travail. Et comme je l'ai dit, c'est la famille. Monastir, on est des rêveurs. J'aime toujours le dire. On aime rêver. Donc, en tant que joueur, si tu as la possibilité en Ligue des Champions d'affronter une équipe comme Al Ahly, malheureusement, on se fait sortir et après tomber sur un tirage contre les tenants du titre de l'année dernière. qui est Berkane. Forcément, si tu élimines une équipe comme ça, tu ne peux que essayer d'aller au bout. Le chemin est encore long. Donc moi, je me dis, si on a pu éliminer les tenants du titre, on n'a pas le droit de se faire sortir en phase de groupe. C'est ce qu'on s'était fixé comme objectif en tant que joueur d'abord. Donc c'est ça qui nous motive à travailler et puis aller loin dans cette compétition et bien représenter bien sûr la Tunisie.